Tako je Amir Hadžić, govno obično, svezani cuko. Boli, znam da boli. Boli Amir Hadžić, cuko, svezani. Ako mu šta žena donese, znaš, ne smije on izaći ispred vrata. Slobodno mu otišta, ima 20-30 metara do kući. Dođite mu pred kući i vidite mu, rugajte mu se, ne smije on proći. Slobodno idite tamo, gađajte mu prozor, stakla. Ne smije on izaći, znaš. Jer čim izađe, narokvica pišće, viće piu. A vidi Hamdo ko golub, gdje god hoće, upali svog auto. I ja idem gdje hoću. Ne smije mi niko stati na put, garantiram životom. Da vas je 10. Ja, auto. Čekaj, ne znam priča, sam mi Goguće, Real, Sulove, mrš mi iz lajva. Nemoj mente, se njam, nemoj mente. Ja se vas... Hamdo. Ba nisam, ja sam najjači, ja sam najjači bio u školu.